日本の北は失われた。革命は少しずつ都市や家を破壊します。自衛隊は侵略者を国外に追い出そうと全力を尽くしているが、猫たちはとても小さいため、阻止するのはほぼ不可能だ。韓国では、朝鮮東部へ向かう猫の目撃情報があった。私たちの韓国人、中国人、フィリピン人の兄弟たちは、私たちの国を崩壊させず、東京を守り、北朝鮮で戦っています。中国、韓国、フィリピンの国旗を掲げた兵士を見たら、彼は侵略者ではなく、私たちを支援する同盟国です。あなたとあなたの家族が日本の北部または中部に住んでいる場合は、食料、水、医薬品、書類、お金、そして革命の悪から逃れるために必要なものすべてを、生き残るためにすべて保存しなければなりません。北海道と青森県は日本全土との通信が途絶えて完全に占領され、秋田県、岩手県、山形県は侵略の危機にさらされ避難している。軍隊が守ってくれる、頑張って。You'll be able to see the kangaroo here right by the side of the field. Very interested spectator. Tommy Tinkey said that's enough for a half time. The action on the fields. Possession dominant team. From the Defence Centre we receive a statement that they ask that all of Australia find out. The message we received is about an alert of reports of kangaroos looting homes and businesses, burning police stations and hospitals, damage from bullets that according to those wounded by bullets, the kangaroos shot them. Now chaos takes over all of Australia, but the problem is not only in Australia, but in Argentina, Japan, Russia, USA, Chile, Korea, Malaysia, Canada, Brazil, Panama and Uruguay. The fauna behaves aggressively in those countries, and they have already declared a state of emergency, but the revolution is stronger than they thought.